Khumulung i-rickshaw society ni sakharmung bai khumulung amtayo thangnai lokophan sal taimani yagolo sitra oi tongmarokno naithograni bagui saf sutra khlaimani samung batang kaisa songchalaikha o salo sasa academy ni simi jengui khumulung hati khumulungni Maharaja Bir Bikram Chomohni tai thanano khobui Radapur thanano khobui kwrung jagano saf sutra khlaijaikha o salo i-rickshaw eba tom chalongnai rok ni wngui koktoma thumnai rokno o koktoma sawi khana rekha i-rickshaw mothani secretary Prashanto Deborma belai ke hambai sini media person no sing tini sabai obhijan je mak khlaimani hingke obo sing nukha thanai 26 January or opro rogo belai ke sini obo o jaga program rok cholimani bagai sing nukha sini je manai khini rok bangma hangya khibjak nukha gaboni bagai sing khumulung i-rickshaw society ni joto driver rok sing wan suklaikya phaidi sing salsasuk work camp khailayene work camp khlaioi sini khumulung no cleaning go sing ekdom naithok khlai tonani bagai tebo oro develop khiniwo sing bo phari roksa pat ngai oda samung khaile ne wan sulai tini o cleaning khaigani bagai sing i-rickshaw society ni ma phaileka oro manjakha sini i-rickshaw society ni president ang khud secretary aba haike sini bazar committee ni market committee ni secretary da yang phari bobo manjakha aba haike sing o jaga o sini invitation borokha sumai baksa samung khainani bagai sini o jagani je administrative chalok tongnai rokno bo haipano tapsu jorti borok sokpai ko khaklai borok phaiyana aba hai ga am bagai jeng tini o saf sutra khaina naimani ke omo belai khe nango sini borok saf sutra bai tongna nango cleaning tongna nango karon kwbangma virus phai tongo pollution ni bisingti phai tongo nokbar ni bisingti phai tongo kasra ni bisingti phai tongo aba hai hingke sing o cleaning tongnani bagai belai ke nangsukmani bagai o step no mana haka ini ni thai sing khlainai pulia sini sasa academy aboni yaglong ke sing hospital area o thanai aboni yaglong ke MDC EM quarter aboni yaglong thana finishing lo sing sini khumulung market o sing khlaibai nei oni amotito mabani sabai khamani sini obo kaisa obono je sing borok rokno phununa mujugo je jotono thangsani bisingti khlaiei together jesapano samono sing khlai mano aba hai sini kaisa message borok rokni bisingo sing bahana ini salsa dakhajana na pore sing tini salsa khlainai haipano next sing aba hai step na hanai next angka sing tebo sing wan sugo tebo kwbangma borok rok bo sumai baksa okori khlaiana hini ani mung ke Prashanto Deborma ang khumulung i-rickshaw society ni secretary men o pungjaro jotono no teibo hambaimar wo ro je pai media rokno teibo jorao hambaimar wo sini khumulung i society riska committee rokno sini board ni president tai ania gara bakhat tongo secretary tai tongo joto member abrokno jotono no waisubai jang hambaimai afaro tamni bagi hingke ang sanani musungo ang belai ke tongthokja khatini tamni bagi hingke asuk borok kwbangma khaiui oro o sap khaini phaimani no nugui abo जों नांगौ belai kheno जों bazarni ngi bo bahai kaisa sap khaini जों narjak tongmani kintu जों chini narjak jorani bisingo apruwa töyung tongi जों khaimalia aboni bagai जों o sap khaimani o jagao जों sudu borok o tom daibe rok simia ang koinini musungo ullogobo borok khaike hangke chini o khumulung gana gini ni joto dogandar rokno bo borok o jaga rogo sohojogita khaini bagai abai khai sing khai mangkha hangke sini bagai no kahamungnai sing sini langma poriskar tongthino sini langma kahamungnai sini langma kaham tongthino sini omor logui tongmanai aboni bagai sap sutra tongnani abo belai khinango जों
Omahaike no borok je tabuk bo saimia anggi tongi mano sap sutra tongke sini langma logo honai aboni bagai sing obono no जों borok rok no bujirinani musungo sap sutra tini asuk khana takisa khanani pore takisa abo haike baioi thangnani bagai tai abo haikai no asuk sawini ang jotoni thani ani hai hambai afare ani kok taisa thani samani no ani sini mung Sottoram Debroma tabuk Dukmali Hati Komiti Secretary. Februari sini kumulung irisan sampai di jodoh driver angkat dari jodoh sampai di yang ini mo waktu saya mau angkat lagi saya Allah pun kata segala cerita dibeli di luar tempe itu luar kita dibeli banyak orang kalau kamu semua lagi cerita bu jodoh no in rule tong aja sih mungkin pas lagi kami kerja Ini langsung pakai lagi kalau Hardik, langsung gitu. boleh arah kerja. Ang sepuluh bak. Orang berisik lah, jawab keren. Ya, aku enggak lah. Action